amiguitos, vamos a jugar plastilina de donas. Hola, vamos a jugar donas plastilina. Ese también me regaló mi cumpleaños. Tiene una dona, otra dona, otra dona. Dice, la plastilina en la cocina. Entonces lo vamos a abrirlo. Vamos a abrirlo. Mira, tiene un pedazo. Tiene un esto. Y tiene también tiene y sigue un tecito. Este tecito es un para la dona. Y este es un para donas. Mira, la vamos a sacar. Y se hace así. Así se hace. Porque se hace así. Tiene aquí. ¿Cuántos colores hay? Son white, son pink, son red y son blue. Se llama azul. Este se llama white, blanco. Este se llama rosada. Y este se llama rom. Este se llama café y este se llama blue, azul. Entonces vamos a jugarlo. Estas plastilitas son todos colores. A ver, vamos a taparlo. Qué vestido, ¿verdad? Esos todos los asadores. Sopas de bananas típicas. Es una jirina. Esa es una jirera tanto contra las donas. Y ese es un té para tomarlo. Esos son los moles. Amigos, vamos a jugar plastilina. Empezamos. Vamos a comer este café en las tijeras. Podemos con los huevos. ¿Dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? La rosada, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? La blanquita, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? La azul, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? Dígale a su papá que le está hecho plastilina. Le vamos a sacar la plastilina. Ahora vamos a pegar su fuerte. Vamos a quitar todos los efectos. Ya. Ahora vamos a sacarlo así. Vamos a sacarlo. ¡Una dona! Mira, amiguitos, una dona. Ya hacemos la donita. Mira, se comen de mentiras. Aquí ya tenemos una dona. ¿Te acuerdas que jugamos otro día? Me sobró este de colores. Este color vamos a hacer la calentina. Tenemos una calentina. Es el limón con frutas.
Vamos a sacar la plastilina con la donita. Ahora vamos a meter este blanco atrás. Aquí lo vamos a poner. Ya se tiene una y patosita. Ahora vamos a poner esta donita al borde. He jugado con la plastilina contando esto azul. Yo los partí en pedacitos. Ahora los voy a poner aquí. ¿Me pasa las tijeras, por favor? Gracias. Vamos a poner una estrellita. A ver, úsame el cuento. A ver, ¿qué dice el cuento? No, es el cuento. Por supuesto, 2 y 3 y 1 pueden ser los de 2. Va a ser bien tu cuento. Es el chiquitito. ¿Qué es eso? Aquí dice 5 minutos. Vamos a la plastilina mucho. Míralos. No sé, poquito se comete mentiras. Y este es también una dona, un pan y una dona y otra estrellita. Este es un osita. Sí, un chiquitito. Oh. Ya, qué bonito. Le debe secar su TV, la camiseta.